أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين. بتنكوين على بلو قاسن كيسان دي شيطان ولا من بجنفرين أتألا نيم ولا مفلو لنين أتألا فمتولا نيم لا منسو منك نيم دافع البيمة akama nema limani amul ma atelem dunyani l'akhira nemo tiyoti mbe adan la kiso nin nemo la na kilariya mo baye Muhammad ani Muhammad la dimbaya nyimalu ala sili senungolu katafo sinin alkiyamalun wakola mbadingolu ning bina murun na kakacha dino konoto dia bunda to anin qabasum min nuril qur'anil karim bare mina kacha min kala do bije abe kala kilim fula sabab watin din tala do mandin katul lafita ka ke do mandin nyin kamma ka fahamurndiro di mulu la kula mulu yenyin ka bal yeyya mari ko ngadiyamu minna min seke kibaroti do bije abe wati dantan tala le jannin be lakurela amume be sato la bare mbe folo la min nabi wolom nyenti man satallade ateya lonne ko kibaro lom kuti dunia balwo be lorim min kan tenko la karola anim mamma la karola adama dingol la tenko walle la mamma ila tenko baliya abe lorin kibaro le kan miya lonko akafuta adama dingol la ala nata adama dingo fango jato da ka jorangol ke adama dingo bala jorangol minnu kate adama dingo la kenya itandi ikala baro itandi ikala foro itandi ikala dankeneya itandi o jorangolu o domu nyinti nya wodo mu nyinti da wodo mu nyinti tulo nenyi nu kafuta nyoma yemin kafundi nyoma wotu mola nyin adama dingu wole kata sabati asondomo kono nin asabata asondomo kono ay sondomo ye korosiro ke ala kende ke aya jibe nyin ko min ye kafu nyoma be nyadile silate adama dingu famu jato imma ay ke adama dingu timiya lonko jannin abe nyin kuolu kafula nyoma foson do mobe bar mutalo ke la sufol bulay na baro ke ala fay ke adama dingo mi ya lonko ya kibarile adama dingo ni ma kibari ku wokula abuka wokeno anda buka lala wala yatinna kibaro lom kukum ma ya ringoti adama dingo la balwo kono atelemu londi kumma yari ngoti adama dingo la nyindiri fengol kono katambi londo bela katambi kuol mume bela nenga jibe tumo min na mansata la lafita adama dingo lu kibar la dino la kabira lafta adama dingo londi la dino la ay min ke wolomu ay malaiko kere min nata jiki la nyima kanka kibari ko ala koten woto kibaro lomu ku foloti mi ya lon ko akasi adama dingola wo kibaro moyo kola wo kola adama dingo sina bara imma kibaro ye mimfo walla e bara kibaro tanola wayatina woto mbe kakyala kibaro la nyimwati dantan lo ko min binala andun kacha lasilo bebe tarallori min kan wolom yinti man satalla ye min fo ala alqur'anu kono kibaro la kuoto man satalla ye min fo ala alqur'anu kono kibari dila la kuoto anin kila nyima ye min yitandi kila kibaro la kuoto anin kibari dila la kuoto anin kibaro tala la kuoto anin lonna fahamri wal futada dinkramin to kisikisiro la kibaro la kuoto wayatinna nim folota na kullarangu na sirangu na larangu na kuoku nga folo rakizatuna al'ula nambilala min kam folo walamu alqur'anu ti
القرآن ميا لونكو من ستر الله ليا جندين كان من ستر الله ميا لونكو أمو من سولتي لا يبدل القول لديه كمو ننبك فلنو أتي على بلو أندو من ستر الله ما كان بظلام للعبيد أمانك جاي تونير لاتي جمل فنايي كبارو نينين كاملم كباروتي جابري نيما كبارو لا كارولا ngantulol nin hakilol di bang anyin ko lamay ko mune mu kibaroti kibaro wolo mu koti mi yalon ko akasi adama dingola nin tulola karola walla nyala karola walla kalam tarola karola aka fahamu akun kono bar nin kumo min aya mai walla minge asek ak wo kum kibaro nyimfan kason to nyalale akason faniyala ku woku adama dingo ya moy walla ayaje ya fo aye ye ku woku fo adama dingo ye ninga sutiandi wonyam ku woku niya fo adama dingo ye ika fole kibaro andu wo kibaro asonta to nyalale asonta faniyala hani yenya kasi afolala bighaddi an-nazari anil qa'il hani yenya kasi kibaro folala bar kibaro famo jato asonta to nyalale asonta faniyala ye kibaro bondi dawoda isalon ko wo kibaro asonta to nyalale andu asonta faniya fananna ne misali ngo di alla jam nin almamo lota mimbaro kan jami ngokono jami ngobe farin tab abe kutubola wo kutubo kono anata lonna ba walla karanna ba walla alabatula ba abe wala tarikho foka bala sira foka ako lundo wo lonna nyin abe minna ko foka ala kutubo kono abota ala suo kono atata misalim fe maka asalita maka abota maka ge atata tuba misalim fe Senegal abota tuba atata al-Qarawiyin Morocco wotil kilin kono de abota al-Qarawiyin Morocco anata jama Abu Za'ma al-Balawi Tunis abota ge fananto atata al-Azhar Misra sudo kilin kono وأزهر برا فداء أتاتا كتاسيد بسري اسكندرية الإمام البصيري أكرمه لجامعته أبوت جاناتا مرو مصر فما جاتو كون سيدة زينب لا رولا سنو بدامين أبو فو كان كتبو كون مول بسيرين إبا لمويلا andung abe wo fo kam pour ka wo lonna walla wo alabatula bala bunya lay tandi molla ning ay nyim fo mbe sirim ba lamoyola akan kibari kulla mi alon ko aketa aka kuo min fonya se keno to nyati ay keno faniyati atefango hana temanke to nyamoni faniyamoti mawo jibe bar ntulo kamim moy wala sonda to nyala asonda faniyal kibar wa kawale din nyemu lonna lati ja almamolum abesirin ay ko abe lonna minna kumo fokan alabatula ba minna kumo fokan wole mini o ke suto kilin kono nyindin kral mu mebel wama ab'ad ma bayna hadhihi al-amakin nyindin kral temo dun jam fata nyola ba ke suto kilin ka mini abe ko yalal min basiri ba lamoyola hakili dan tan se taram moli buluje imma aka yillonna bunyale walla nyillonna aya fo nyala mi alon ko aje saferin wonno sifa bar hakilo de sonna nyinna ko tonya nyama kamim fo molu sajeno ko womu kuso to ringoleti fo ni atara min iselete hakilo kan lebe siringa kan ka to suto kilen wote nola mote bola no misalim fe banjul suto kono yeta ye suba sali maka yeta ye boje yeta sali fana sali Touba Senegal yeba Touba Senegal yeta Qarawiyin yeta alansaro sali je ya alansaro sali yeta fitiro sali zama Abu Za'ma al-Balawi Kayrawan yebo Kayrawan yeta fitiro sali tunku wala safo sali Azhar wa Azhar bile safo sali tada danfilo ke Abdul Aziz Bishri la jami'oto yebo ye namurun Sayyida Zainab wo suto kilin kono wo mu kuleti mote min nola
woto nin kibaro ditela ibe siribe lonna nyilla moyla alon ko nyillonna be min fo kayye kibaro aka wole dila andun kibaro sonta tonya nim faniala bari fo aka nyimmin fo e nyillonna ba nyin almame ba tonya lumba tonya pour kalon ay hakilo dila min ka tonya fasar ne hakilo nyinin ka mina mu tonyati asa foye ko tonya wala mutabaqatul khabari lil waqi' ni tara kibaro min ditela asketa no ku keri ngoti mosa fono min mu tonyati e ka fole ko tonya mutabaqatul khabari lil waqi' hakilo be lorin wala kan andun ale hakilo da wala nyam pura na tonya la tonya lo nin kibaro min ditala o kibaro fota nyamin anin ku asekeno ku sotori mati e ka fole ko tonya kibari tonya yaro minam kibari fania yari mati dum wala kibaro mi yalon ko mukhalafatul khabari lil waqi' kibaro mi yalon ko anin kuto nyayari anin hakilo man songala ko asekenole e ka fole ko kibari fania yari silam kibaro mi yalon ko almamo mi nyimmin fo to nyalom ba fo fanialum niya taranko kene bato aya ke waleto mba fola ko almamo ye min fo to nyante li annahu la yuqal atekela no mume ka adama dingo nin anyin jato ay bo nyin dinkiralo to tilikilingo kono ay betem bendino suba ay bo gambia suto ay tay suba salmaka ay bo je ay namuru ay ta tuba ay bo tuba ay ta karawiyin ay bo karawiyin ana abu zam al balawi ay bo abu zam al balawi tunis ay ta misra al azhar ay bo al azhar famu jato kono ay ta iskandariya ay bo iskandar ana namuru sayda zainab suto kilin kono la yuqal atekelano haqiqato kan atekelano banin almamo nyimfo ako akanyillonna minna kumonfo wolonna ya safe ko ayin kuo ke sibole kono mobe yatanafu saada mobe beniyo jiko sibolon kai woto kibari adama dingo ya foye asonta tonya nimfani ala sile temembe kibaro la moila foibe hakilo tamandila nono ba purka ke mizanoti balance oti kibaro to min kadila silam kibaro min kadin ko kibaro kibar ni moye ni ka hani alquran ko no ba kibaro min bi alquran ko fo fanan sonta nyin suman dawlal ba mba fale ko ha hani alquran la kibaro i sonta nyin suman dawlal ise keno to nyatile keno faniati bi maana kibaro fon jato min bota qur'ana kono abota hadith kono abota lonna daw wo kibaro fon lasilo le sonta to nyani mfaniala barsilan ka fo kibaro mi yalonko adita nan kala tonya yalo nyadile ne atara kibaro momin ka foye ya kibaro mutamin bulu wonene manke faniya folati iba fola woto kibari woye wo fo be mutonyal wala yatina alqur'anu ta be mu kibari tonya yari molati mune yake kibari tonya yari moti ka tu manso mi yalonko tonya manso lo wala yadinna andu amadun tolfam bulo kono bari mbela ta momin na tonya fola muhammad ayadi wala waya sindin tolla woto fe wo fe be alqur'anu kono bila shakkin wala mirya sikatige kertige haqqun abe mutonyal kibari biya be mutonyale bira folo fa labang isa kisi nyawanya imanta fengele je fotonya wala yatina alquran fa sonta yatahadda abaytanila molok alin kis aliyan jibe ba fonse faniya fuba afala yatadabbaruna alquran falt alquran dabar laka qutul ka jibe ba am ala qulubin akfaluha min sawokena wala sondomot wala nagaro fo sondomol be sorondi naba sondomolu man tara sorondi nga kis le nga jibe nga joko abe mu haqqan to nyalati min allah subhanahu wa ta'ala kabo ala yasiniya be mi woto alquran yakuma o kuma fo to nyalo muoti
woto nya min alqur'ano ya sabatindi kibaro la karola wotete min be kibaro dila ibe hakilotul alqur'ano e min fo kibaro la kuoto niya tara ye ko di alqur'ano ye min fo kibaro la kuoto andite muslimo leti ya kibaro di kibaro min nin alqur'ano nyowali alqur'ano le yamaro nyowali anin kila nyima la yamaro nyowali wotete muslime ala so kila leti modu niya tare ala soki mina muila boroti wolum yetubi yemurun ala kan ya fayenga min kemma keku ni alquran wala moy ako wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adama dingolu ila balwo belorin kibaro le kan barnin tuma wotuma kunata adama dingolu kan min al-amn min sekeye la mane yakol de tenkumo nin tuma kuna te kam min se tol adama dingol labbaluwo tenkundi min se hanyindi min se mira jawol talebala min se sondome tenkumo sindila ni wonate kan awil khawfi wala silama nate kan kibaro mi alon ko tenkun kibaro lom wala silan kibaro lom ni wonata adama dingol kan adha'u bihi momo se wuli ayafu nyin ko kar ni akete nyinne biye ni ma ka nyinne be wo ko imala to nya yani alfani ya kere ima kese ka yibe alako wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf suratu an-nisa al-ayatan saynin sabama fa'al wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adama dingolu nin kunate kam min mulama ne yakol tankun kolati wala silan ko adha'u bihi sa yebe wulte ba foka ngame nyin ko karde be jana ngame nyin ne be fenkari kule fenko be tantin ne nyin ke be kalaten ni man nyin ke be kalaten nyin kibaro minaka ni ma janjandi nyin ne be sotola mo dolle a janjandi wol min no ka wo foye ite adama dingo yimira bang foto nya ika wala foye ba iman to nya foye mini atinna mo mi ye fengo dia ka foye ko ni nyin janjandi ibe nyin ne sotola katu wala nima jangandi nyenne be sotola ay mun dalila landinya kotoko wo ko min nyanta janjanna wo ko min nyanta janjanna to nyalo be dalilo la ma foko miro konna ibrahim ba sheka fa nyamin alo mare alman sima ya bani jati sahodi lala dindi ngolom bar dindi fa hamrimba molu kanyo saboke ika kufula lefo ko mi yalon ko dalilo lomu anin ko mi yalon ko ra'ayo lomu mona miro lomu ibeka faram fanso kenyo tema adama dingo min ka foye ko nyin ku kari ni ma janjan nyinne be so mune mu ala dalilo ti adama dingo ni ma nyin ku kari janjan nyinne be so mune mu ala dalilo ti na ko ntafanga kele ngayin lonjele ala dalilo ay tandile ba kata jamal le nyala ay fellan die sami momo ba ina lon ko dalilo katu ni man wala ke wote kala mira kenso do ibo le noka waya tinna woto iman nyan sila ka fo moli ko nyinni ma ka nyinne be so wala nyinne be fenkala amu kibaro le timi alon ko faniya kibaro lomu kombina jere kibaro la tunkumul arkanuhu qawaiduhu ala tunkongolu anin abelori minnu kan mbina jela inshallah na nyimu kachala minnu kana ngalon kibaro belori minnu kan alqur'ano fan ka fu nyame ala ko wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf molu nin kunate kam mimu lamaniya tenkungolati mole tara tenkundi la solo ko la satel do la bankolu kan aw al-khawf wala ko min be banko be silandila adha'u bihi saje mo be wuli ba foka bimbe nyin tembo minto ntoli fata fingolu ali korosiro keba ntoli fata fingolu nyin social media kuto min fundi ka fay ko whatsapp fo ay toro min sintolla ay wotora sifa le si banku kunindingo molu laba ay nafa min sin nafa e won nafa le si banku kunindingo molu laba kibaro la karo lambe walla ala ko nin kibaro nata min molla tenkumoti walla ila mamawati mobe ka wuli kafa nin woketa ala ko nyaadile
walau radduhu ite kibaro min moy janni ba fole dala inyanta wo kibaro ya murundi walau radduhu ni atare ya murundi nun ila rasuli kana kila nyima kam kila be baluri ne ba hani amantara baluri aniyo tatar bara jato ben konole de bara niyo wo tatal may ba ajato wo tatal bara niyo wo ben konole kila nyima ajato tata ka kebankoti bara ni senu wo ben konole wala nimbe salo lan kadiyam ni ko ben dala ga ba salamu alayka hey tekila salamu alayka kisobe woto inyanta murundi la kila kan kila sile ina manta diamula kila diamundiram beto mineti inene sayyidat aisha tinin ka radiyallahu ta'ala anha kila nyimala agiko la ku kenyala akoye ko khuluquhu alquran ajiko mu alquran walad wato law radduhu ila rasul ni amurundi kila kan kila be tukuri mine kan folo wala mu alquran ni nata boje alquran dala atakila nyima nata faranfanso ke moli yakula min nute imam min fahamno alquran la karot ala ko walaw radduhu yakibaro min moy janni ba fola ni amurundi ila rasuli kana kila kanu wa ila ulil amri minhum ali amurundi alla kuolu maralaluka ali amurundi alla kuolu maralaluka misalim fe ni ko ya kibaro le soto kibaro mi ya lonko abe senelalu nafala wala abe senelalu torala bara ya tara kombina kibaro la tunkul min fole yewol be tamandi je folode janni da be yelela kafo amurundi molu kan ila banko kan ila dinkirato min numu lonnalu leti mararingol leti senola kunyal mansa kundali e mol min nutombon ka seno kunya toboto asifa mu mebe biri agriculture mo wala veterinary mo wala mi womin min be marari wala wo kibaro samba wali ya folo li annahum katu walde rijaluhu wala mo kibaro keluti ni adi wala na alaka fugo لعلمه الذين ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم مني كبار كرام ودين كراكو نيانتش إتندي لبانكو لنيامي تندون ولبا لنا لبادي لبانكو دين ولا نيامي ننسلان كولم ولا ننتنكون كولم ولولا فضل الله عليكم برنين على في سمنتيال من ترى لكن ورحمته أنين على بلفا لاتبعتم الشيطان إلا قليلا تندون البيل بالشيطان ونوم لفو الكون دوماندي علي مير الدار لا تندوماندين دور علي عجيبه dawo da ni mo yemi mo yafo molu ka moy la nyin koten laban wala min kataraje fawda le kataraje fawda wala kataraje wala kun kuma kansan fola kasiyaje andu niwo kata albalbala wala kana mo baka lebe dami mutala niwo kata doron la tastaqirru almujtama'at molu tetembele tetenkun nanu la dinkrat katu adama din fe wo fe niatara salbi amukulati min manyinya nin ay wo moy wo ka ta'thiro min kala kan no min ka asondomola ani ala barola wala kasiya quality ay min moy ijabi mi alon ko tankun kuolo misali fese moy biya safoy ko United Nations fa na faman tarala ni ko min yatin asafoy misali fe Palestine hayna Israel min diate ba ke kan mo man kunoji ay kuma kilin da mala foy to nyalom wot bar sila fo wala yatina United Nations da fata laba katu kurin kilimi alon ko salbi ni te wo muta ya mina ko wala yatina nyidin kirama nyallola ime mira ijabiyatul fanan bijele bankol min sembetela dunia kono mbengelo no banku sembentangu sada dani bankol minnu me fango sambano nin sembetiol nata nyapitol fanan ka yetadu bar niaje wol dolu man woke kati be silari United Nations nela wato niya tara misalin fe kibaro min muku jawoti mol ba fofo la doron nyin sifa le kana mo buka tara tenkundin no wala na alaka fonye ko
la alimahu alladhina yastanbitunahu minhu minnu ya kibaro karan istinbatul khabar ya kibaro kenya karan wol saitandino waya tinna man satallahi chodiro min kenya kibaro la karola konna wala nayin kashako binamin ni sambala nan ben hakilo tula bake bawo ala ya lonna ko modol la baluwo be kala minti ka kibaro janja wo modolu ise keno moti mi alon ko tonya imumo fahamuri wallati ibe kibaro min janjan ke ka janjan ila wolondo le kan ise keno moti min lafita pour molu neje ine moy ine lon wosa tinne ibe kibaro min dila asage kibari jawoti wallahi kibari fenken na faman tare toli wala dole bi yemin alon ko murtazaqa ila balway ka bondi ka wa kibaro min albetata wala dan ko le toli la fen soye wala ka kibaro di wala nyam nin nata misalin fe dino ka chodiro ke nyami kila manto ala ko amante yankan katila kila mantolu amante yankan katila ngin duniya kon muni atinna katu mole ni na lota kila nyima be ala kil abe amol kila kana ala kan alota ko alayko allahumma hayt alayta min mumarid in kana niyata hadha huwa alhaq min indi niyata muhammadu kamim fo wala mutonyate kaboyte ala bul kila yedete famtur alaina hijaratan min as-sama alam be dan sanjo berema jindin kamba niyata muhammad jinga ka kuma mvotonyalo sanjo berema jindin kamba abitina bi adhabin alim wala yankan katidi min din wadin naba alin kuma wala mo nyindin karato filar la dol ka fo birin shaytan fa won nyima borta la ko katu atani ala kuyata kula ko nyi kuma fo hani firawna fa ma wof bar birin tan kuma keta man sata la jibril ki kila nyima kan wodin karato akai taya fo kila ko ما كان الله معذبهم ما كان الله يعذبهم على من كمن صوت من سيتكيلا نيما من تولو هلك وأنت آياتريت محمد فيهم إبيكم وما كان الله معذبهم على من تيان كان قتل وهم يستغفرون استغفر الله فولا لبيكم نين علي نيمفو كاتكيلا نيما من تولو يان كان قتل wokola kibaro kanadi tela ko kila nyima mantol be yankan katila nyin dunia kono ala dun ko ate yankan katila nyin dunia kono kibaro nate kan ko kila nyima mantol be yankan katila nyin dunia kono sila ibe mine fola wodin kirato miye kibaro dila kibaro sonda tonyani fani ala bar miye kibaro dila aye tonya le foye ba fa man tonya foye katu niye mire ko be muqarana kala kasembe katembe nyoyake wo kibaro nin ale min foye alquran kono woto ite moliti mi yalon ko mashkukum fi muruatihi ila moya fa masiko so dogele wo mukazzabun fi misdaqiyatihi ila tonya ya fa ko ko mo tonya ronti ngamalla ko mo tonya te katu qaranta ibe sembe ibe temme nyoya ke kan bayna allah ala man ala nim khalqihi ala dafum latim wayatina kibaro fonga karan nyofe ngalo minam kibaro ti andum ala dala kon kamin fodoron alqanun la yahmil mughaffalin mon minnu be nyinare luwane ne be kawul kanta ila lombaliya luwa ila lombaliya data woto ala dala ila lombaliya ala data katu akoya lon ne folo wayatinna ni ela me hani nyum watin dingol min be kono kibaru dol ka funti molu ka mi alon ko islamu fa ya boyle ya islamu fa boyle ya sembo di shaytanala ya sembo di tilola ya sembo di watola ya sugudi ta shaytano isugudi ta wato ingina ta mansata lala kafo kibaro ko arabalabango ke koto karo kono ko Sayyid Maul Ainain ay minfo ala kitaboto ate minfo ako alibala wulis tan sabadin wuli muwan wala ka jiwo kono
ako albala wulitan saba wuli muang wala ka ji wo araba laban kon alila ma janna de ako albala laban albala wulitan saba nin muanne ka ji wo suto kon nimin lafite fango kisani la pour wa albala lu kane soto ibe lo nani le salila lo nani wo suto ibe wala salla ni o lo nano iba salla lo الفاتحة كولا لو ولو الفاتحة كولا إبا إنا أعطيناك الكوثر إبا كرن سنياتا أن ورولا يقول هو الله أحد كرن سنياتا أن ورولا قل أعوذ برب الفلك قل أعوذ برب الناس إبا كرن إلى لو ولو نيلا كريتا أي دوارا ملفين من دوار سيدي ماء العينين lonna lomu ala batula balomu bari nyin kibaro min aya fo kibari jawti jeniya gibe anyama bari kibari fo kibari to nyaayar wonim fani yaar mo bijela ba ay kibaro min di kibaro fo lasilo sonda to nyaani fani yaala wodo sila na nyin min di mina be kala no je to nyaati ani mina be kala no je fani yaati ay mina kere ka fo albala minam albalati fo albala wulitan sabani wuli muam wala ngenta jila wo suto kilimo kon albala wulitan sabani wuli muam bari kabirin ay nyimfo ay nyaatilin diro ke ko mo nyanta salole kel nen kibar dol biye wala ka fo ko hani jato man nyanka ku inyanta itula norin janabo nyanta tarale barale ni be salla woto temamu kane ku ila sidifano lukane ku ala dunko inna Allah ala de yuhibbu tawabin alquran kuluba akala fi tubi lala wa yuhibbu almutatahhirin akala mutahhirin akala fi mol minnu kayfa jaatu sanayan nin ala yofu alquran kon maul aynente nonnante diamulante min se ala la kumo taka wali ka faniyandi nin ala hakili miro la kwati maul aynin ya fanyami ma fatam jahilo latide lonnalum ala batulalum barala kerekerero ay mine kerekere ka foko albala wulitan sabani wuli muwanne be jila albala wulitan saba ani wuli muwanne be jila andu aman o albala ka kisala ma kisan ama kenu ama fonin fonya jawla de fonya nyima ngasal no ngamurno ala kankasal sura kare ali wo karan al-fatiha kola wo kola nyin sura kare wo kola nyin sura kare ali wo karan al-fatiha kola wo ma mo nondi ama mo bondi islamo kono bari nin anata murun ka ke kibaro ti mi yalon ka keta khawf kamolu silandi alnani amoyle jannim bi ko muskoto salle ke wala ke koto kono albalana de jiray molu busay halaki janni nyin ko be kelaba moli nyin ko lu karan kabirin sanji jaluye ko mala bari kibaro lo min yalon ko iman jar pour moya fo mole katu ngalon ko kibaro sonda nyim fulolale al kadhibu anin sadq kibaro sontala wala yatina wato minanyi wala dal minnu karanna minan kacala minnu la abe kala kibaro de nyalati andal senyin long ale nyinyi tandinna kibaro la karola ko wa idha ja'ahum akonyadi ako injaakum fasiqun binaba nin fasiko nin kibar nata lukan fatabayyanu ala forolondi ikanyin kuma min faya bondi mun tole londo manke fendi min be dendi ne momal la siliji ala londo manke fendi mi yanon ka be dendi ne dalila taala ya bondi mun tole jamala foye ya bondi alquran kon hani kata ni alquran nyo walile ya bonni kila nyima la hadith la kon hani anin kila nyima la ko jamale ya foye min sina kusam banan min alquran sunyo walno ako fatabayyanu ala mari forolondi an tusibu qauman bi jahala katu nin ali wo ka albina molu mala jahiliya kanne asa tora la molu kan an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wo kola alsina laban ka kenni misalati kula ali minki woto nin ala ndema nin albe kacala kibaro lasilo lale ala ya itandi nyami alquran kono ala man nin almumme be kandala wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh